of Voice Box, a blessings Chai Maluzali kuchokera ku bungwe la Defenders for the Good Governance unena kuti aliyense amene akulimbana ndi chipani cha Malawi Congress Party kuti choke mboma ameneyo ndi mbale. Ndingati Ben Longwe ngati abwera pa ground kuti akufuna kundithu kuchotsa chipani cha MCP mboma akuti iwo andithu awalandira. Koma chenjezo lipite kwa activist ena kuti aya Ben Longwetu musazolere kwambiri chifukwa kuti sitikudziwa kuti kodi kumeneko abwera ndi mtima wotani. Kusotheka kuti akhoza kubwera kumakhangata kumenyera ufulu koma chonsecho akufuna kuti ena ache awapereke ku MCP. Ndi tikhale limodzi kuti kuti a Blessed Maluzaliyo akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa 24 January 2024 ndipaka maliza musaiwale kuika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyaso Voice Box. Mawu obwino amalawi konse kumene muli, so pano tikufuna tiyambe ndi colonization. Tili ndi zambiri zimene tikuyenera kuti tizikonole bwinobwino mu nthawi imeneyi iyo tonse tikukonzekera kuti tichose boma la Malawi Congress Party. Tisanabwere ndi colonization imeneyi ndangofunako pang'ono kuti ndimalizise ndi nkhani ya Ben Longwe, kenako ndikatenda iyedzeka tikubwera m'magawo azeni sopano zimene tonse tikuziyembekezera kumazimva mdziko muno. Amalawi, Charles Ben Longwe ndi ameneyi. Ine munthu mmodzi amene ndaonesa kumulandira ndikumudziwa watu Ben Longwe, ndikumudziwa watu kuti ndi galu wachabechabe, ndikumudziwa watu kuti ndi bakha wa munthu, ndikumudziwa kuti ndi wazipalapasira mapalapasa, ndikumudziwa kuti ndi woshota, ndikumudziwa kuti ndi osakhazikika, ndikudziwa ma weaknesses ake a Charles Ben Longwe. And chiganizo chonena kuti timulandire sinachipange mophweka, ndinakhala pasi kutenga nthawi, right? Zoti ma activists ena ali pa chiopsezo akusakidwa MCP kugwisa ntchito njira zosiyanasiyana, ineyo ndikuziziwa ndipo ndine mmodzi wa amene ndimachitaso advise amene akusakidwawo, koma mwina simuziwa kuti timapanga chani. Nkhani yokhuza Charles Ben Longwe, ine ndisanayituluse chonchi kumulandira Ben Longwe atangobwera kumene Ben Longwe ataonesa kuti wachoka kwa MCP, inetu ndine munthu mmodzi amene ndinachita advise ma activists amene akusakidwa kuti please Ben Longwe ndi ameneyi, musandikane naye, musagwire naye ntchito, musachitidwe convince ndi zimene akulankhulazi. Ndinawachita kale advice, right? So Charles Ben Longwe ngati wabwera kulankhula against MCP, kwa ine sindikuchiona chinthu cholakwika kumva zimene akulankhulazo, chifukwa at least akulankhula zosusana ndi boma limene ifeyo sitikulifuna. Akuluakulu, palibe munthu osachimwa. Aliyense amachimwa amakhululukidwa, ndipo akakhululukidwa munthuyo ngati ali osausa, chimene chimakhalapo ndichonena kuti anthu timayenera titenge step yompewa kuti munthuyo asapalamulenso kawiri. Timatenga step yomupewa, tamudziwa kuti munthuyi ndotere. Ndiye nzeru imene makhalapo ndiyonkonda koma momupewa. So ma activists amene akusakidwa ali ndi kuthekera kumupewa Ben Longwe posagwira naye ntchito, posamakambirana zinsinsi zina ndi zina, kapena kumagwirizana zina ndi zina, kapena kuonana pamaso ndi pamaso kumachita zinthu zina ndi zina, kuziwana china chilichonse. Mwanjira ina ma activists sakuyenera kuti ammasukire kwambiri Ben Longwe, azingomuyang'ana zimene akupangazi. That's the only safety. Chifukwa kuti afike Ben Longwe poti wandikana ndi munthu wina amene akusakidwa, kuti afike poti wampereka zitengera kuti munthu osakidwayo iyeyo ali open bwanji ndi Ben Longwe, wamulandikira motani, wamulola bwanji kuti Ben Longwe paka akamulowe akambe kuyenda limodzi, akambe kuziwana, which means vuto likhala munthu osakidwayo popanga chiganizo chomulandira munthu amene akunkayikirayo. So onse amene akuona kunaka kuti Ben Longwe ndi chiphinjo, akuluakulu atalikirane naye Ben Longwe. Ine ndikumuziwa Ben Longwe A to Z, ndikumuziwa ine ndikumuziwa kwambiri Ben Longwe, koma ndikunena kuti welcome Ben Longwe. Ndikudziwa Ben Longwe ndi oshota, akangoti washota zimene amapanga ndikuziwa, koma nthawi zina zake pamafunikira ziganizo zina zooneka ngati zopepera, ndikumuona munthu yekuti kodi apanga chani. So ine ndikuti welcome Charles Ben Longwe, ndikuchita conclude nkhani imeneyi, ndipo tisiyireni zosamwisa za Ben Longwe, ife tichita handle. Koma poteteza makomuledi athu amene akusakidwa asanyengeke ndikukopeka ndi Charles Ben Longwe nkuyamba kugwira naye ntchito, chifukwa Ben Longwe tili pa assessment yomuchita assess kuti kodi Ben Longwe watumidwa kapena wachoka kodi for good kumeneko, chifukwa tidakwanisa mbuyo mukukhululukira anthu ena amene adachoka ku Congress. Ndipo titati tipange chiganizo chonena kuti akuluakulu activists amene analowako ku Congress ndikubwerako amene asiye kulankhula
tisamumvere ndiye kuti ambiri tiyasisa, including ineyo ndikulankhula ine Blessings Maluzaliro nditakuwuzidwa kunako ndisiye chifukwa ndinakhumudwisapo, ngakhale kuti kukhumudwisa kwanga ndikosiyana ndi mmene ena anakhumudwisira. Ena anakhumudwisa munjira kuti anapita ku MCP ndikubwerako, ine ndinakhumudwisa munjira kuti ndinasiya ndikuti ndifuna ndizikatumikira Mulungu zosiyana, komabe still mo ndinakhumudwisa Amalawi. So titatenga chilungamo chonena kuti activists alesi amene anakhumudwisapo Amalawi amene timuyedzeke akula kuti yedzeka ma activists amphamvu tiyasiya, ndiye kuti pa ground pakhala pali empty. So apapa mzimu umene ukufunikirapo ndi wa forgiveness, kukhululukirana wina ndi nzake. Takwanisa kukhululukira anthu oti anadiyako ndalama zambiri ma 50 million ku MCP ko, mwaona. So tingakanike bwanji kumukhululukira uyi Charles Ben Longwe? Tikwena timukhululukire, koma tizigwirana ntchito tikumuyang'anisisa, komanso ma activists enawa akuyenera kumpewa osawandikana naye. Ife kugwirana ntchito kwake basi ndikungomva kuti zimene akulankhula zoto, nanga tizimwitana kuti Ben Longwe bwera kuno, Ben Longwe bwera tikumane, bwera tikambirane, zakuti oyi opanga zimenezo ndi ngopepera. Koma zimene akulankhulazi zindikuthekera Ben Longwe kugwetsa MCP, zindikuthekera ndithu kuchita ndikampeni MCP, chifukwa tonse amene maso athu ndi MCP ichoke. Mdani wathu ndi amene akuteteza MCP, amene ndi enemy number 1. Koma yense amene akuti MCP ichoke, MCP ndi chipani choipa, ndikuira mkhula zonse zimene MCP kupanga zoipa, amene ndi mbale. Ende sitikuona chifukwa china chilichonse chomuchita accuse. No, pokapoka munthuyo akulankhula zolimbana, zolimbana ndi kuchemerera MCP yo, ndiye munthuyo ndi mdani, chifukwa ife MCP sitikuifuna. So nthawi ino kwakuti tasala pang'ono kupita kuchisankho. We need more people. Mundawu ndi waukulu ukufunikira olima ochuluka kwambiri amphamvu. Endi ndi zinthu zamwayi kuti ma activists athu amphamvu amene takhala tikuwalira chifukwa chotisiya malere pang'ono ndi pang'ono amba kubwerera kutipeza. Ngati abwerera munjira zina ndi zina za ukhuluku za ukambelembere, the only way is to avoid them. To avoid them in which way? Posagwira nawo ntchito, posaululira zinsinsi za moyo, posalolera mwadala kuti muziyendera limodzi muzochitika zosiyanasiyana. Basi ndi solution. Koma zimene akunenazo ife tizizitenga, tizingotolamo zimene akulankhulazo ndi kuzigwiritsa ntchito basi. Point sorted. Sikuti ni nkhani imene iyani. Ifeyo Ben Longweyo tithana naye. Yes, koma tikuti welcome Charles Ben Longwe. Tamulandira basi, terera nyane abwana. Amene wabwera atereterere, watitengera zambiri ku MCP ko. Watitengera zambiri amene. Tidya naye to amene Ben Longwe. Anali ku MCP wanyamulako zinsinsi zambiri inu phe muonaso. Wapangako kazitape waukulu kwambiri muonaso. Yeah. So tikumudziwa ife Ben Longwe. Sikuti ife video yathu idiofoira iya tikumudziwa. Nthawi zina timangofuna mwadala akungopereka ulemu kwa chitsirucho kuti chitsirucho tichipeperese chiziwe kunakuta. Koma ngakhale ndikupanga zawo chitsiru koma anthu akundikonda beti. Basi ndi nkhani yakeyo. Timamudziwa Ben Longwe. Sikuti mungatiphunzitse kunako kuti muzikatuza kunako kuti inu Ben Longwe mamudziwa inu. Inu ife Ben Longwe tachoka naye patali. Tachoka naye patali. Ine ndikunena pano Ben Longwe ndakhasha naye munjira zambiri. Olokuti ndikutumizeni mene ma message ma audio messages amene ndakhala ndikuchita na exchange ndi Ben Longwe muziwa kunako kuti Ben Longwe tachoka naye patali. Tasemphana muzambiri, tadusa muzambiri, tikumudziwa Ben Longwe. Tikumudziwa A to Z kuti ni mbalame yachabechabe, tikumudziwa. Koma nthawi zina chisiru chomunga nanenera chimafunika kuchionesera ulemu kuti usiru wakewo chiziwe chokha kuda. Koma ndine chisiru kuti anthu akundikondabe, anthu akundindirabe ndi uchisiru wanga umene ndakhala ndikupanga zina zitimango zipanga mwala. Yes, yeah, sure.